Diolch yn wyddio. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod i'th di. Cyn i yn gofyn i ti fendithio'n hamser ac i bresynoli dy hun yma neu'n plith. Ac y bydd ein haddoliad yn dwy'n clod i'th enw di. Trwy gyrha felly wrth mynd i'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu'r emyn gyntaf, rhif 159. 159 o nefol addfwyn oen sy'n llawer gwell na'r byd, a lluoedd maith y nef yn rhedeg arno'i bryd. Dyddawn a thras ath gariad drud sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. 159 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth, fe fydd na luniaeth ysgafn ar ôl yr oedfa drws nesaf yn y neuadd. Bydd yn cwrdd-gweddi nesaf yn cael ei chynnal nos Iau yma, sef y drydedd nos Iau o'r mis, Gorffennaf 17. Felly nos Iau, hanner awr 7 drws nesaf fydd ein cwrdd-gweddi misol. Ac nawr mae'r gynhadledd yn agosau, Summer Conference, yr oedfa yn Saesneg, ond fe fydd na 2 oedfa Gymraeg yn cael ei chynnal yng nghanol y gynhadledd, felly prynhawn dydd Iau Gorffennaf 24 ac hefyd prynhawn dydd Gwener Gorffennaf 25. Hanner awr wedi 4 fe fydd y cyfarfodydd hynny. Ar y dydd Iau fe fydd y parchedig Dewi Tudur yn pregethu ac ar y prynhawn dydd Gwener fe fydd y parchedig Neil Pfeiffer yn pregethu. Fe fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul hefyd hanner awr wedi 3. Wrth i'r casgliad gael ei gymryd, gen i ganu tra'r un heisedd emyn rhif 487, Pererin wyf mewn anial dir, sychedig am gysuron gwir, yn crwydro fy amser a llescau o hiraeth gwir am dy fwynhau. 487.
Bydd awyn darlleniad o lyfr Judas, sef llyfr olaf ond un yn y Beibl, jes cyn datguddiad. Epistol Judas, un penod sydd yma, felly fydd darllenwn ni'r benod gyfan. Judas, gwasanaethwr Iesu Grist a brawd Iago, at yr rhai a sancteiddiwyd gan Dduw Dad ac a gadwyd yn Iesu Grist ac a alwyd, trigaredd i chwi a thangnefedd a chariad a luosoger, a nwylid pan roddais bob diwydrwydd ar ysgrifennu atoch am yr iachawdwriaeth gyffredinol, anghenraid oedd i mi ysgrifennu atoch gan eich annog i ymdrech ymlaid y ffydd, yr hon a rodded unwaith i'r saint. Canis y mae rhywddynion wedi ymlusgo i mewn, yr rhai ar agor deiniwyd ers talm i'r farnedigaeth hon, aniwiolion yn troi gras ein Duw ni i drythyllwch ac yn gwadu'r unig arglwydd Dduw a'n harglwydd Iesu Grist. Ewyllysio gan hynny yr ydw i fe'ch coffau chwi gan eich bod unwaith yn gwybod hyn i'r arglwydd wedi iddo waredu'r bobl o dir yr aifft, ddistriwio eilwaith yr rhai ni chredasant. Yr angylion hefyd, yr rhai ni chydwasant ei dechreuad, eithir adawsant ei trigfau hun a gadwodd e fe mewn cadwynau tragwyddol dan dywyllwch i farn y dydd mawr. Megis y mae Sodom a Gomora a'r dinasoedd o'i hamgylch mewn cyffelip fodd a hwynt wedi peteinio am yned ar ôl cnawd arall wedi ei gosod yn esiampl gan ddioddef dialedd tân tragwyddol. Yr un funud hefyd y mae'r breuddwydwyr hyn yn halogi'r cnawd yn diastyru llywodraeth ac yn cablu'r rhai sydd mewn awdurdod. Eithir Michael yr archangel pan oedd e fe wrth ymddadlau a diafol yn ymresymu ynghylch corff Moses, ni fieiddio ddwyn barn gablaidd arno. Eithir e fe a ddywedodd, cerydded yr arglwydd y di. Eithir y rhai hyn sydd yn cablu'r pethau nisgwyddant, a pha bethau bynnag ymaint yn anianol fel anifeiliau di-reswm yn ei gwybod, yn yr rhai hynny ymlygru ymaint. Gwau hwynt hwy, o blegyd hwy ac erddasant yn ffordd Cain, ac ei collwyd trwy dwyll gwobr Balam, ac ei difethwyd yn ngwrthywediad core, yr rhai hyn sydd frychau yn eich cariad wleddoedd chwi, yn cydwledda a chwi, yn ddiofn, yn ei pesgu hunain, cymylau diddofr ydynt, a gylch arweinir gan wyntoedd, prenau diflanedig, heb ffrwyth, dwywaith yn feirw wedi ei diwreiddio. Tonau cynddeiriog y môr yn ewynu allan eu cywilydd eu hunain, ser gwibiog yr rhai y cadwyd niwl y tywyllwch yn dragywydd. Ac enoch hefyd y seithfed o adda a braffwydodd am yr rhai hyn, gan ddwedyd, wele mae'r arglwydd yn dyfod gyda myrddio'n o'i saint. I wneith'r barn yn erbyn pawb ac i lwyr ar gyhoeddi'r holl rai aniwiol, ohonynt am holl weithredoedd eu haniwioldeb, yr rhai a wneithant hwy yn aniwiol, ac am yr holl eiriau caledion, yr rhai lefarodd pechaduriaid aniwiol yn ei erbyn ef. Yr rhai hyn sydd rwgnachwyr, techanwyr yn cerdded yn ôl eich chwantau hunain, ac y mae genau yn llefaru geiriau chwyddedig, yn mawrygu wynebau dynion mwyn bydd. Eithir chwi orau annwyl, cofiwch y geiriau rhag ddywedwyd gan apostolion ein harglwydd Iesu Grist. Ddywedyd ohonynt i chwi, y bydd yn yr amser diwethaf watwarwyr yn cerdded yn ôl eich chwantau aniwiol eu hunain. Y rhai hyn yw'r rhai sydd yn ei didoli eu hunain yn anianol heb fod yr ysbryd ganddynt. Eithirchwch chwi anwylid gan eich adeiladu eich hunain ar eich sancteiddiau ffydd a gweddion yr ysbryd glân. Ymgedwch yng nghariad Duw gan ddisgwyl trigaredd ein harglwydd Iesu Grist i fywyd tragwyddol. A thrigarhewch wrth rai gan wneithir rhagor. Eithir rhai cedwch trwy ofn gan ei cipio hwy allan o'r tân, gan gasau hyd yn oed y wisg a halogwyd gan y cnawd. Eithir yr hwn a ddichon eich cadw chwi yn ddi-gwymp, a'ch gosod gerbroni o goniant ef yn ddi-feus mewn gorfoledd. I'r unig ddoeth Dduw ein hiachawdwr ni, y bydd y gogoniant a mawredd, gallu ac awdurdod, yr awr hon ac yn dragywydd. Amen. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron di ac i ddod i geisio dy wyneb ac i ddyrchafu dy enw ac i ni'n diolch ein bod yn gallu gwneud hynny trwy
enw ac heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. A thrwy yr hyn a nillodd trosom ni, trwy ei fywyd perffaith ef, trwy ei farwolaeth a berthol ar y groes, ac yna wrth iddo atgyfodi yn fuddugoliaethus ar y trydydd dydd ac ysgynu i'r nef, i ni yn diolch i ti o Dduw ein bod yn dod trwy'r hyn o llawnaeth yr arglwydd Iesu Grist trosom ni. Ac i ni yn diolch i ti am y modd y cynlluniais dy ffordd iachawdwriaeth yma, ymhell cyn seiliad y byd yma, ymhell yn ôl yn rhagwyddoldeb, y trefnais ffordd iachawdwriaeth. Ac felly o Dduw, nad ydym yn gallu ymgyffred y pethau hyn, nad ydym ni'n gallu deall yn iawn, i ni yn plygu o'th flaen ac yn dyfoliannu di ac yn dyddoli di am yr iachawdwriaeth ryfedd yma, yr wyt ti wedi ei ddarparu ar ein rhannu. Ac felly ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaeth. Ni yn diolch i ti am gyfle i ddod i geisio dy wyneb di, creawdwr y byd yma, y bydysawd, creawdwr pob peth a welwn ni. I ni'n gallu dod yma, dyrchafu dy enw. Ac yn diolch i ti am yr holl fendithion yr wyt ti yn ei bentyrru arno. Bendithion iachawdwriaeth, bendithion dy bobl fel dy blant di, dy fod wedi addo bod gyda ni ac i'n harwain ni ac i'n cadw ni tan y dydd arbennig hwnnw, pan y byddwn yn camu allan o amser ac yn camu dragwyddoldeb i weld dy wyneb di wyneb yn wyneb ac yn camu i'r man honno lle na bydd ffydd mwyach y bydd yn diflannu ac yn troi yn olwg. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch bod yna ddydd yn ein gwynebu ni ac i ni yn gwybod o Dduw bydd y dydd hwnnw yn prysur agosau, y mae yn prysur agosau. Ac o Dduw, cyn hir o amser y byddwn ni yn cael dy weld wyneb yn wyneb. Ac i ni'n gwybod mae amser byr fydd honno. Hyd yn oed yn ein hamser ni, os byddwn byw ac yn iach am flynyddoedd i ddod, tan ein bod yn cyrraedd oedran mawr. I ni'n gwybod mae byr iawn yw'r amser, ac y byddwn ni yn camu i'r man honno lle byddwn ni yn cael ein cyflwyno gerbron y tad yn y nefoedd. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio byddwn ni'n ymbaratoi nawr ar gyfer y diwrnod hwnnw. Bydd pob un ohono ni yn holi yn heneidiau ac i weld a ydyn ni yn barod i'r eiliad honno pan y byddwn ni'n cael ein galw adref. Ac o Dduw, i ni yn gweddio bydd bob yr un ohono yn gwybod ein bod ni yn eiddo i ti. Felly tyrd a gweithio trwy nerth yr ysbryd glân, i ni yn gofyn am tywalliad yr ysbryd glân ar i bob un yma o Dduw i ni fod yn ymwybodol o'th gwmniaeth yma. Bydd ein heneidiau yn llamu oddi fewn, byddwn ni'n teimlo gwres dy bresenoldeb yma, ac byddwn ni'n gwybod beth yw gwir a ddoli a dyrchafu dy enw. Nerthon ni o Dduw i ni ddyrchafu dy enw di, wrth i ni ganu, wrth i ni geisio dy wyneb di yn awr, byddwn ni wir yn dyrchafu enw ein harglwydd Iesu Grist. Felly trig ar ha, bendithiau ni nawr a diogelan hamser. Ni'n cyflwyno'r oedfa i'th ofal di a'r holl ddydd. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Rydych chi'n ganu emyn rhif 212 ac hefyd 213. Felly 212 a 213 o fy Iesu bendigedig unig gwmni fenaid gwan. 212 ac hefyd 213. Gan i sefyll i'w chanu. Byddai'n testyn o lyfr Judas ac adnod 24. Eithir yr hwn a ddichon eich cadw chwi yn ddigwymp a'ch gosod ger bron i ogoniant ef yn ddifeus mewn gorfoledd. Nawr wrth i ni ddarllen y benod. Dwi'n yn gwybod os wnaethoch chi sylwi wrth ddarllen y benod, oedd e ddim yn nwedig y cychwyn, ddim yn benod pleserus i'w ddarllen, yn disgrifiadau erchyll o'r byd i ni'n byw ynddi, o'r pobl i ni'n byw ynddi. Ac wrth ddarllen y cyd-destun y mawl gan yma sydd ar ddiwedd y benod, mae'n helpu ni ddeall y mawl gan yn well. Yr oedd Judas yn sylwi ar y bobl hynny oedd o'i gwmpas e. Na i ddim darllen y to, na i roi un enghraifft, ond gewch chi ddarllen y disgrifiadau eich hun yn fanwl. Na i ddarllen diwedd adnod 4, aniwiolion yn troi gras ein Duw ni i drythyllwch ac yn gwadu'r unig arglwydd Dduw a'n harglwydd Iesu Grist. Dyna'r bobl yr oedd yn ei weld, dyna'r bobl oedd o'i gwmpas e. Yr oedd yn gweld pobl oedd yn casau Duw, oedd yn gweld pobl oedd yn casau gair Duw, pobl oedd pan nhw'n gwrando ar air Duw yn cael ei ddyfynu neu'n cael ei ddarllen, dim diddordeb. Yr oedd na ryw atgasedd yn dod o'i calonau tuag at y gair oedd yn cael ei ddarllen. Ac yna atgasedd tuag at bobl Dduw, dyna oedd yn ei weld. Oedd yn gweld sut oedd pobl yn casau pobl dduwiol. Dim yn gwneud synwyr nag yw. Sut y mae pobl yn gallu casau pobl dduwiol. Ac eto gyd mae yn gwneud synwyr. Dibynnu o ba ongl i chi'n edrych arno fe. I ni'n gwybod bod pobl dduwiol yn peri i bobl aniwiol teimlo'n anghysurus
ac i deimlo'n eog, dyn nhw ddim yn teimlo'n gyffyrddus yng nghwmni'r diwiol, ac felly maen nhw'n eu cysau nhw. Petai chi'n gofyn pam i chi'n cysau nhw, bydden nhw ddim yn gallu dweud mewn rhyw nifer o eiriau, falle bydden nhw'n dweud, maen nhw'n edrych lawr arna i, maen nhw'n neud i fi deimlo'n eog, a bydden nhw'n dweud math yno o beth. Dyna beth o Judas yn ei weld. Oedd e'n gweld rhai oedd yn gai athrawon, hynny yw'n honni gwybodaeth o Dduw, ond yn dysgu celwydd, oedd e'n gweld hynny o'i gwmpas e. Wrth edrych ar yr Iddewon, dyddiau ar ôl ei rhyddhau o gaethiwed yr Aifft, beth oedden nhw'n neud, roedden nhw'n troi oddi wrth Dduw ac yn cwyno, ar ôl i Dduw ddarparu mana o'r nef neu dŵr o'r creigiau neu beth bynnag oedd e, i hachub nhw o'r fyddin yr eiftiaid trwy'r môr coch. Beth o'n nhw'n neud? Mi fydden nhw'n troi ac yn dyheu am cael dychwelyd i gaethiwed ac i fydolrwydd caethiwed. Cyfeirio Judas at yr angylion a hwythau'n syrthio o'r nefoedd, a dath rhai syrthio o'r safle honno. Mae'n cyfeirio at y farn ar Sodom a Gomorra, ac i chi meddwl am gyflwr foesol neu anfoesol Sodom a Gomorra. Mae Sodom a Gomorra yn ddisgrifio digon teg o gymdeithas ym Mhrydain, yn Lloegr, yn yr Alban, yn Iwerddon, yng Nghymru, yn sicr i chi, yn America, lle bynnag i chi'n mynd, i chi'n clywed am ddinasoedd sydd yn debyg i Sodom a Gomorra. Dyna beth oedd Judas yn ei weld hefyd. Yr oedd yn gweld rhai sydd â phroffes wag, pobl oedd yn honni eu bod nhw'n blant i Dduw, ac eto ymhen amser yn profi nad oedd hynny'n wir, doedden nhw ddim wir yn bobl i Dduw, ac yn troi ar Dduw ymhen amser. Nawr, a yw'r pethau yma yn ddigon i dychryn unrhyw un. A fydda i yn para hyd y diwedd. Y beth os profa i fod yn ffals? Pan i chi'n gweld o'ch cwmpas chi, a mae rhywbeth tebyg heddi i'r cyfnod yr oedd Judas yn ei ddisgrifio. Dyna sut i ni'n teimlo. Beth i ni'n gweld, dinasoedd anfoesol, rhemp yn ei anfoesoldeb, yn ei meddwdod. Dyna beth i ni'n weld. A mae hwnna'n gallu fod yn ddisgrifiad o'r eglwys hefyd. Does dim moesau yn yr eglwysi hyd yn oed efengyled ar y cyfan, mewn llawer i le, cyd-fyw, meddwi, partion. Dyna beth sy'n digwydd ym myd efengylaidd heddiw. Dyna beth sy'n digwydd yn yr eglwys yn gyffredinol ar hyd a lled y wlad. Ni'n ddim yn sôn am y byd nawr. Chi'n sôn am y byd, ni'n sôn am yr un math o bechodau, ond falle hyd yn oed yn waith. Ni'n ddim yn gwybod pa un sy'n weithio. I ni'n gweld yr elfen yma o fewn cymdeithas. I ni'n gweld yr eglwysi yn troi yn ei bedolrwydd ac yn troi yn ei angrediniaeth. Dyma beth i ni weld yn bob man. Yna ni'n gweld pobl oedd yn honni bod yr un peth hynny ac yn sefyll dros y gwir, ond yn ar ôl 20 mlynedd beth sy'n digwydd. Maen nhw'n cael eu temptio i fynd y ffordd hynny hefyd, ac maen nhw'n troi cefn ar y gwir. Ac falle rhywbeth tebyg i Judas meddwl, beth sydd yn digwydd yma? Dyma beth i ni'n gweld yn bob man. Ni'n gweld bedolrwydd, i ni'n gweld casineb a dair Duw, i ni'n gweld angrediniaeth, i ni'n gweld gai athrawon, i ni'n gweld pregethwyr sy'n pregethu rhyw fath o efengil, ond dwi'n wir efengil, ond nid yw'n ddisgrifiad o Gymru heddi. Dyna'r union disgrifiad o'n gwlad ni heddi. Ac yna mae'n gweld rhai oedd yn edrych yn iawn, ond ar ôl chydig o amser maen nhw'n profi nad oedden nhw'n go iawn yn blant i Dduw ac maen nhw'n troi cefn. A sut maen nhw'n neud i chi deimlo? A yw yn eich dychryn chi? A ydych chi yn cwestiynu beth os profa i fod yn ffals? A fydda i yn dyfal parhau hyd y diwedd? Ymhen 10 mlynedd o nawr, petawn ni'n fyw ac yn iach, a fydda i yn pregethu'r un neges yma. Petawn ni'n pigo'r nodiadau yma lan, neu mynd i'r cyfrifiadur ac yn mynd nôl i 2014, mis Gorffennaf, ac yn clicio ar y bwtwm ac yn dod â'r bregeth lan, a fydda ni'n cyffyrddus i bregethu'r bregeth yna yn y 2024. A mae'n codi dychryn. A fydda i wedi, falle, bydd na rhywun yn dweud, pwy o wyr pa le fydda i, falle, bydd na bobl yma ac yn dweud, wel, dydyn ni'n eisiau chi dim mwy, ac fydda i'n dweud, pidwch yn neud na, dwi ddim eisiau mynd, fi ddim swydd gen i, a bydd rai fi, na i newid i'ch siwtio chi. Falle, dyna bydda i'n meddwl, fydda i ddim eisiau cael yn haflu allan o'n capel, achos bod y gynulleidfa eisiau rhywbeth gwahanol, dyna beth sy'n digwydd, pwysau'n cael ei roi ar weinidogion, ac yna falle bydd yn meddwl, mae rai fi newid ti'n mynd bach, mae rhaid i fi blesio'r bobl, neu fydden nhw'n cael gwared yno. A fydda i felly? A fyddwch chi felly? A fyddwch chi felly achos does dim ffrindiau ydych chi?
Falle chi sy'n bobl ifanc, achos does dim lot o bobl ifanc, mae mwy o bobl ifanc dyn ni fan hyn, na mwy afrif o Capeli, a mae hwnna'n drychineb. Ond na fyddwch chi, achos does dim pobl ifanc yma'n meddwl, mae rhaid i fi ffeindio rhywun arall, mae rhaid i fi ffeindio ffrindiau, ac fe ai Capel lle nad yw'r efengil yn cael ei ffrigethu'n ffyddlon. Ac yna mewn 5 mlynedd fyddwch chi wedi troi cefn. Ble fyddwch chi ymhen amser? A di'n dychryn chi feddwl, a fydda i'n profi fy mod i'n wir yn blentyn i Dduw, neu a fydda i'n profi fod gyda'r torfaudd hynny sydd wedi profi fod yn ffals. Falle felly yr oedd Judas yn teimlo. Falle dyna beth oedd yn teimlo. Falle oedd yn gweld yr holl ddryswch yma, holl droi cefn yma, yr holl bobl dda sydd wedi troi cefn. Yr holl bobl yna sydd wedi cael ei magu ar aelwydydd Cristnogol a sydd wedi taflu fe i ffwrdd ac yn dweud, dwi eisiau'r byd. A mae'n dweud, be sy'n digwydd yma? A falle fydda, be fydda i fel? A dwi i'n mynd i brofi fy mod i'n rhywbeth sydd yn real, fy mod i wir yn blentyn i Dduw. A falle bod am eiliad bach, falle bod ofn wedi dod dros fe. Ac yn siŵr, fydda chi'n teimlo fel fi, mae'n adegau lle ni'n meddwl, a fydda i felly hefyd. Wel, adnod 20. Wrth weld hynny oll yn y cyd-destiny, dyma be mae Judas yn dweud, eithir chwechwi a nwyllyd, gan eich adeiladu eich hunan ar eich sancteiddiau ffydd a gweddion yr ysbryd glân, ymgedwch yng nghariad Duw, gan ddisgwyl trigaredd ein harglwydd Iesu Grist i fywyd tragwyddol, ac yng nghanol yr holl ofn yma, y pryderon yma efallai o feddwl, am ein gwendid ni ac meddwl, pwy ydw i? Ydw i mynd i sefyll? Sut fedra i sefyll tan y diwedd? Pa mae'r holl bobl yma, dwi'n gallu meddwl am rai gwedidogion sydd wedi troi cefn. A pan o'n i'n blentyn, o'n i'n meddwl, wel, roedden nhw mor gadarn. Ond nawr, dyn nhw'n unlle. Maen nhw yn y byd, yn pregethu falle, ond maen nhw dal yn y byd. Ac mae'n ei fi feddwl, ble fydda i am 10 mlynedd os fydda i byw ac iach? Falle bod Judas yn teimlo'r un peth ac wedyn mae'n dweud adnod 24. Eithir i'r hwn a ddichon eich cadw chwi yn ddigwymp, a'ch gosod ger bron ei ogoniant ef yn ddifeus mewn gorfoledd. I'r unig ddoeth Dduw, ein hachawdwr ni, y byddog ogoniant a mawredd gallu ac awdurdod yr awr hon ac yn dragowydd. Amen. Dyna fe mae'n gorffen yr epistol yma. Pan yn gweld hynny gyd, mae hwnna gyd yn wir, dyma beth sydd yn wir, ac i ni'n gwybod mai dyma beth mae'r byd yn mynd i fod fel, a'r eglwys i ni'n gwybod mai siom i ni'n mynd i weld, i ni'n gwybod mai troi cefn y mae llawer yn mynd i wneud, i ni'n gwybod mai bydolrwydd sydd yn mynd i fod yn gyffredinol, ond mae nid gwir blant i Dduw ydyn nhw. Ond beth yw yn gobeith ni? Eithir i'r hwn i Grist a ddichon eich cadw chwi yn ddigwymp, a'ch gosod ger bron ei ogoniant ef yn ddifeus mewn gorfoledd. Wel, dyna i chi gadernid y Cristion. Ac wrth i ni fynd trwy hyn, gai ofyn i chi, a yw'r cadernid yma neiddo i chi? Ac os nad yw beth ydych chi'n ei wneud am y peth? Wel, yn gyntaf, mae'n ein cadw ni rhag syrthio. Yn ail, mae'n cyflwyno ni yn ddifeus ac yn olaf gorfoledd yn ef. Wel, yn gyntaf, cadw rhag syrthio. Bod yn goleini hyn oll, yn goleini'r hyn mae'n ni'n gwybod am natur pobl, yr hyn a welodd ymhlith pobl o'i amgylch, yr holl hyn oll a wybu am ei galon ei hun, yr oedd Judas, siwr o fod, dim dim ond oedd edrych ar bobl o'i gwmpas, ar siom, yr oedd e'n gwybod beth oedd ei galon ei hun fel. Yr oedd e'n gwybod beth oedd tueddiadau ei enaid ei hun. Ond fan hyn mae'n gweld llawenydd, cadernid a sicrwydd. Does dim syndod felly y dath y mawl gan yma o'i enaid wrth feddwl am ei dueddiadau personol. Mor hawdd fydde fe syrthio. Dwi'n meddwl 10 mlynedd o nawr, pa mor rwydd fydde fe i fi syrthio? Sôn am i chi syrthio. Pa mor rwydd fydde fe? Faint amser gymerith i fi syrthio neu chi syrthio i ryw demtasiwn? Andros o rwydd. I ni'n profi fe bob dydd. Mae'n wyrth bod ni'n ôl fan hyn Sul arall. Ond nid yw'n wyrth bod ni'n ôl fan hyn Sul arall, ond nid yw'n wyrth bod ni'n ôl yn pregethu'r unegau Sul arall. Pan ni'n ystyried pa mor bechadurus i ni a pa mor hawdd yw ei ni syrthio. A sut mae'n bosib? Sut mae'n bosib i unrhyw un ddyfal barhau i'r diwedd? O, mae'n dweud wrthyn ni, eithir i'r hwn a ddichon eich cadw chwi
yn ddi-gwymp. Mae Judas yn canu clodydd Crist yma. Dyma'r addewid. Dyma cadernid yr un a ddaw at Grist. Os ych chi'n Gristion, ych chi wedi bod at Grist. Chi wedi bod at ei groes, chi wedi derbyn iachawdwriaeth. Ac os ych chi wedi dod at Grist, mae yna gadernid yn eiddo i chi sydd ddim yn eiddo i bobl eraill. Chi sydd dal yn gwrtho dod at Grist, dyma beth i chi'n ei golli. Does dim sicrwydd fel hyn ganddo chi. Does dim sicrwydd unrhyw beth ydych chi. Does dim unrhyw gysur mewn bywyd, does dim addewid mewn bywyd i unrhyw un ohonoch chi os nad ydych chi wedi dod at Grist. Does i chi croesi bysedd, allwch chi groesi bysedd, falle na beth gorau gallwch chi wneud, croeswch eich bysedd. Gobeithio am y gorau. Falle gwisgo rhyw fwclis bach sydd yn dod â rhyw look i chi. A gobeithio am y gorau fydd popeth yn iawn. Ond, gen i dweud, gewch chi groes eich bysedd chi. Ond i'r Cristion, dyma beth sydd gan y Cristion, mae'n addewid. Mae gan y Cristion addewid gan Grist, ac y mae Crist yn abl i gadw at ei air. Mae gan Grist yn nerth i'n cadw ni rhag syrthio. Dyna beth mae'n dweud, mae gen i yn nerth i'ch cadw chi tan tragwyddoldeb, be fyddwch chi ddim yn syrthio. Crist yw mab Duw. Mae e'n dduw yn ei hun. Ef yw ein creawdwr ni. Ef yw ein gwaredwr ni. Mae Iesu Grist yn holl alluog. Ac allwch chi ddweud hyn, fe ddaw amharch i'w enw os nad yw e'n gallu cadw ei bobl. Achos mae wedi addo cadw ei bobl. Ac felly, os daw amharch i'w enw am fethiant, allwch chi fod yn sicr o un peth, dwi ddim yn mynd i fethu. Y mae e'n abal i'ch cadw chi. Holl ddyddia'ch bywyd. Felly pan i chi'n teimlo, a fydda i'n dyfal barhau? Wel, ie, does dim siawns i fi ddyfal barhau yn fy nerth fy hun. Ond y mae gen i un, eithir yr hwn a ddichon eich cadw chwi yn ddi-gwymp, holl ddyddiau eich bywyd, rhag syrthio. Wel, i ni'n rhodio trwy anialwch yn dydyn ni ar y ddaear yma. Ond mae yna bob math o beryglon. Bob dydd i ni'n gwynebu trafferthion. Mae yna gymaint o anhawsterau bywyd. Bob dydd, bob cyfnod o fywyd i chi'n mynd trwy ysgol a mae yna broblemau di-ri yn yr ysgol. Problemau ffrindiau, diffyg ffrindiau, ffrindiau'n gas, ffrindiau'n neis, ffrindiau'n eich temptio chi fynd gyda nhw. Dyna chi anialwch, dyna chi ddryswch llwybr. Ac wrth i chi fynd yn hir am un eich chweched, dyna i chi anialwch erchyll. Yn y chweched lle mae pawb yn hybu chi i fynd gyda'r byd ac i fynd allan i bartion ar anfoesoldeb a'r meddwd sydd yn mynd ymlaen. Dyna chi gyfnod o ddiffeithwch ac mae mor anodd a peryglon. Sut fedrwch chi, os ych chi'n Gristion yn yr ysgol, sut mae'n bosib i chi fod yn Gristion yn yr ysgol? Mae y bron yn amhosib. Wel nag yw. Pam? Eithir i'r hwn a ddichon eich cadw chi yn y chweched. Eich cadw chi lan at y chweched. Ond beth am y brifysgol? Mae'r brifysgol yw y lle ar gyfer tywyllwch ac yr holl bechodau mewn un campws. Dyna beth yw brifysgol. Sut fedrith Cristion fyw mewn brifysgol? Mae'n amhosibl. Ydy mae'n amhosibl yn eich nerth eich hun. Ond mae hwn, eithir yr hwn, a ddichon eich cadw chi ble yn y brifysgol. Lle mae yna'r holl bechodau erchyll yma'n mynd ymlaen. Mae Crist yn abl i'ch cadw chi yn lan, rhag i chi syrthio. Odi yn bosib, mae'n edrych yn amhosib, mor anodd i ni fel Cristnogion i sefyll. Ond os ych chi'n Gristion, wir yn Gristion, ac yn cadw'ch llyged ar Grist, mae'n abl i'ch cadw chi. Beth am mynd i waith? Cael eich temptio yn y gwaith? Ac chi eisiau dringo i fyny mwyn gallu dweud, edrychwch arno fi yw'r gorau yn y gwaith. Dwi'n gweithwyr mor dda, mae'r bos eisiau fi cael dyrchafiad, ac yna na i golli cwrdd-gweddi, na i golli'r sil, na i golli cwrdd neu beth bynnag yw pam, achos dwi eisiau gwneud dda yn ngwaith i. Mae'r temptasiynau, ac mae'n para, Ac sy'n modd pa gyfnod o fywyd, mae'n anialwch i fyw ar y ddaear yma. Mae yna temptasiynau di-ri. Mae yna
sydd yn barod i'ch twyllo chi ac i'ch baglu chi ar y ffordd. Dwi'n aml yn meddwl am strydoedd Caerdydd. Mae rhaid, dwi'n credu siwr o fod, sa'n gwybod sy'n swyddogol, ond mae strydoedd Caerdydd siwr o fod gyda'r gweitha ym Mhrydain, os nad yn Ewrop, os nad, falle ddim y byd, ond yn sicr yn Ewrop, mae strydoedd Caerdydd yn erchyll. Chi'n gyrru rownd y strydoedd yn eich car, neu os ych chi ar y beic, mae hyd yn oed yn fwy peryglus yn y nos. A beth sy'n y tyllau anferth? Chi'n mynd i weld nhw. Mae rhai chi yn ei gweld nhw, ond chi ddim yn gallu osgoi nhw. Mae rhaid i chi fynd trwy drostyn nhw, a chi'n mynd lawr, ac mae e'n dinistrio gweilodion y car a'r teirs, ac yna chi ar eich beic, a chi bod yn cael eich taflu oddi ar y beic. Pam? Achos mae strydoedd Caerdydd yn afiach, mae'n erchyll. Mae yna dyllau bob man. Ond dyna ei ddisgrifiad o fywyd i chi. Mae yna dyllau ym mhobman i'ch baglu chi. Temptasiynau o temptasiynau i'ch tynnu chi. Rhai chi'n gweld yn dod o bell, eraill chi ddim yn gweld. Rhyw siomedigaeth, newyddion trist a nisgwyl, a mae'r newyddion trist yn eich taflu chi. A mae pobl yn dweud, dwi wedi colli fy ffydd oherwydd y newyddion trist yma. Rhyw drychineb. I ni'n syrthio o ganlyniad i gwendid ni ein hunan, ein personoliaeth ni, tymer ddrwg efallai, hunanolder, balchder, yn peri bod ni'n syrthio, falle yn peri bod ni'n ymateb yn anghywir. Nid yn unig hynny, ar y daith i ni'n rhodio ar hyddi, mae gyda ni Elin, mae Satan wrthi yn ein gwthio ni lawr, dyna yw bwriad Satan, mae am ein peri bod ni'n syrthio ac ein bod ni'n cwmpo. Mae'n chwilio am gyfle i'n baglu ni dydd ar ôl dydd a nos. Mae'n ein temtio ni ddilyn llwybr y byd, i'ch digaloni chi, roi'r ffidil yn y to, i troi oddi wrth gris, mae'n sibrwd. Mae'r frwydr yn rhy anodd, mae'n rhy unig. Mae'n temtio'r saint i newid ei ffordd. Mae wedi llwyddo yn do, ond nid yw Satan wedi llwyddo newid yr eglwys Efengylaidd. Bron yn llwyr. Maen nhw wedi newid yn llwyr i fwynhau pleserau'r byd ac eto honni fod yn Gristnogion. Os ydych chi wedi pwyso'r Grist yn unig am iachawdwriaeth, os ydych chi dal i bwyso arno fe ac yn meddwl a fyddai'n para'n ffyddlon. Yng ngoleuni'r holl bobl yna ni'n nabod, falle plan yn blant ac o'ch chi'n edrych i fyny at bobl, a chi'n edrych ble maen nhw nawr, maen nhw wedi newid. Maen nhw wedi newid, maen nhw wedi mynd yn fydol, maen nhw wedi dod ar gadael i'r byd i ddod i fewn. Pa obeth sydd i rwy'n fel fi? Ond chi'n beth, os ych chi wir yn blentyn i Dduw, ac os ych chi'n pwyso ar Grist yn unig, yna fe fydd ef yn eich cadw chi hyd y diwedd rhag syrthio. Does dim nerth gyda ni, petawn ni'n cael ein gadael am eiliad, yna fe fydda ni hefyd yn methu ac yn dychwelyd i bethau'r byd. Dim ond Crist sydd yn ei nerthu. Dyna be mae'r adnod yn dweud, eithir i'r hwn a ddichon eich cadw chwi yn ddigwymp. Does dim gobeith arall, nagos. Does dim gobeith arall i ni aros yn ffyddlon. Ond mae yna obeth, ac felly mae e'n obeth sicr. Mae e'n obeth cadarn. Os ydych chi yn pwyso'r Grist yn unig am iachawdwriaeth, yna fe fydd yn eich cadw chi rhag syrthio. Gynwch chi ni symud ymlaen, fe fydd yn ein cyflwyno ni yn ddifeis. Ach gosod ger bron ei ogoniant ef yn ddifeis. Rheswm arall bod y fawl gan hon, y daw o enau Judas, yng ngoleuni'r holl gai athrawon a'r pechaduriaid a'r gelynion yn wyneb ei holl wendid bersonol a'r posibilrwydd o syrthio. Mae e'n canu clodyd Crist, gan mae ef nid yn unig sydd yn rhwystro ni rhag syrthio, ond ef fydd yn ein cyflwyno i'r tad yn ddifeis. Felly mae Iesu Grist nid yn unig yn mynd i gadw ni rhag syrthio. Mae e'n mynd i'n cyflwyno ni ger bron y tad yn ddifeis. Mae yna rhyw fath o elfen o'r ryfeddod yma hefyd yng ngoleuni ei holl wendid, ei grwydradau. Mae'n gwybod y potensial o'i bechod ei hun. Mae hefyd yn gwybod bod yr addewid hon yn dod gan un sydd yn abl i gadw ei air. Ac os ydy Crist yn dweud fe fydd yn ein cyflwyno ni yn ddifeis, yna fe fydd yn. Fe fydd yn ein harwen drwy'r anialwch at gogoniant yn ddiogel. Dyna beth sy'n wir i'r Cristion. Chi sydd ddim yn Gristion, does dim sicrwydd felly da chi.
Does dim sicrwydd y bydd Crist yn eich cyflwyno chi yn ddifeus ac y byddwch chi'n cyrraedd yn ddiogel. Chi'n gwybod pan cyrraeddwn ni yno, pan ddaw ein hamser ar y ddaear yma i ben, fe cyflwynir ei bobl yn ddifeus, hynny yw heb nam. Fe dim un smotyn, fe dim un marc, fe dim un staen pechod. O'n holl wendidau, ein holl grwydradau, ni fydd un pechod i weld. Felly meddyliwch chi ymlaen at y dydd hwnnw, pan y byddwn ni'n cael ein cyflwyno yn y nefoedd, a pan fydd diwedd ar y daith ar y ddaear, trwy'r anialwch yma, fe fyddwn ni yn cael ein cyflwyno yn y nef ger bron y tad, ac fe fyddwn ni'n ddifeus, yn ddifau. Fi dim un marcyn, dim un smotyn o bechod arno ni. Felly chi sydd yn Gristion, pan ddaw Satan ac temtio i ddigaloni ac eich atgoffa o bechodau'r gorffennol ac atgoffa o bob math o dywyllwch, cofiwch hyn, yr rhai sydd yng Nghrist, fe fydd Crist yn eich cyflwyno yn ddifeus rhyw ddydd yn y nefoedd. Sut mae hwnna'n bosib? Wel, i ni'n gwybod sut mae'n bosib. Mae e wedi'ch golchi chi'n anos i chi'n Gristion, chi'n deall hynny, does dim balchder yma, achos chi'n gwybod, petai ni'n cael ein cyflwyno fel ydyn ni nawr, fyddwn ni ddim yn cael mynd yn agos i'r nef, gan nad oes dim byd pechadurus yn cael mynd yn agos i'r nef. Ond os ydych chi'n Gristion, i chi'n gwybod eich bod wedi'ch golchi'n lan. Os yng Nghrist, yna yr ydych chi wedi bod at y groes. Os ydych chi'n Gristion, i chi wedi bod at y groes. Fe fydd hynny'n rhan o'ch hanes chi, o'ch tystiolaeth chi. Os ydych chi'n dweud eich bod chi'n Gristion, yn rhan o'r stori eich bywyd chi o sut ddeithoch chi fod yn Gristion, achos ni gyd yn gwybod, dydych chi ddim yn cael eich genu'n Gristion, dydych chi ddim wedi cael eich magu i fod yn Gristion, i ni gyd yn gwybod bod na ryw adeg pan i chi'n dod i fod yn Gristion. Mae'n brofiad i chi i gael rhywbryd yn falle fel plentyn, falle gallu digwydd fel plentyn, falle yn eich arddegau, falle yn eich ugeiniau, falle yn bellach ymlaen mewn bywyd, ond mae yna ryw adeg i chi'n gallu rhoi adroddiad sut deithoch chi yn Gristion. Ac os deithoch chi yn Gristion, yn rhan o'r stori honno yw eich bod chi wedi bod at y groes. Nawr, ni ddim yn dweud bod chi wedi mynd i weld y groes yn llythrenol. Trwy weddi, i chi wedi dod a gweld yr hyn a wnaeth Iesu Grist drostoch chi. Ac i chi wedi gweld bod wedi byw bywyd perffaith ar y ddaear, ac yna iddo fynd ar y groes, ac iddo ledeini ei ddwylo. Ac fe gafodd ei ddwylo i hoelio ar y groes. Pam? Achos i'r tad i gosbi ei fab am ein pechodau ni. Ac felly mae'r tad yn tywall iddi gofaint ar ei fab. A beth ddigwyddodd? Fe lifodd y gwaed allan o'i ddwylo. Ac mae hyn yn arwydd ei fod wedi ei gosbi yn eich lle chi am eich pechodau chi. Ac felly mae'r darlun yma o'r gwaed yn llifo ar y groes fel ffynon y gellir plymio iddi. Ac mae yn abal i'ch golchi chi'n lan ac i olchi pob staen yma. Dyna'r darlun mae'r groes yn roed i chi. Pa mae'r gwaed yn llifo o'r gwythiennau Crist ar y groes. Darlun yw ei fod wedi cymryd eich cosb. Ac os dowch chi at y groes ac at Iesu Grist a gofyn ydych golchi chi'n lan, mae ei waed fel petai yn eich golchi chi'n llwyr lan. Pob un pechod, gorffennol, presennol a'r dyfodol. Pechodau o weithred ac o feddwl. Bwriadau eich calon. Pechodau chi'n gwybod amdanynt, a'r rhai nad ydych chi'n gwybod amdanynt. Pechodau ni wedi wneud ac yr rhai pethau ni wedi esgeluso i gwneud. Yr hyn mae'n ei ddweud yw golchi'r nhw'n llwyr. Fi dim cysgod o farc ar ôl. Chi roed wedi cael dilledyn ac chi wedi cael marc arno fe ac chi wedi roed yn y golch a chi'n gobeithio bydd y marc yn mynd achos chi'n hoffi'r dilledyn ac mae'r marc yn mynd ond mae yna gysgod yno. Chi'n gwybod bod yna. Mae'n ei ddifetha fe rhywfaint i chi dal i weld cysgod y staen. Chi'n gwybod beth mae'r adnod yma'n dweud wrthyn ni? Fi dim cysgod o staen pechod. Dim un pechod i chi wedi ei wneud. Na i feddwl. Fe fyddwch chi'n wynach na'r eira. Ond chi'n gwybod beth, mae angen mwy.
Mwyn cael ein cyflwyno yn y nefoedd ger bron y tad yn ddifeus, yn ddifau, nid yn unig rhaid bod yn lan a golchi o'n brynt ni, mae rhaid cael daioni hefyd. Y mae mwy na golchi, mae eisiau daioni, a does dim daioni gyda ni. Ond mae Iesu Grist yn ei ddarparu, yr un sydd yn darparu hwn hefyd, yr un sydd yn golchi ni, yr un sy'n darparu o'i gyfiawnder ei hun. Mae'n rhoi ei berffeithrwydd i ni, clogin cyfiawnder sydd yn ein gorchuddio. Dim syndod bod y Cristion yn cael ei gyflwyno yn ddifeus. Mae'n waith gyflawn. Mae wedi cael ei olchi nes bod dim un marcyn ar ôl, dim un smotyn o bechod ar ôl. Ac yna, mae'n cael ei orchuddio gan gyfiawnder Crist. Dim syndod bod y Judas yn canu'r fawl gan yma, fydda i'n cael fy nghyflwyno yn ddifeus ger bron y tad. Mae yna ddwrnod yn dod, fi dim un pechod yn cael ei gyfeirio ato. Colosiad 1 adnod 22. Nghorff ei gnawd ef trwy farwolaeth i'ch cyflwyno chwi yn sanctaidd ac yn ddifeus ac yn ddiargyhoedd ger ei fronydd. Be mae Paul yn dweud wrth yr Effesiaid? Mae'n dweud yr un peth adnod pennod 5:27. Fel y gosodau efe hi yn ogoneddus iddo ei hun, yn eglwys heb arni na brycheun na chrychni na dim o'r cyfryw, ond fel y byddai yn sanctaidd ac yn ddifeus. Be mae Ioan yn dweud? Mae Ioan yn dweud yn datguddiad 1:5 ac oddi wrth Iesu Grist, yr hwn yw y tyst ffyddlon, y cyntaf yn edig o'r meirw, a thywysog brenhinoedd y ddaear. Iddo ef, yr hwn a'n carodd ni ac a'n golchodd ni, oddi wrth ein pechodau yn ei waed ei hun. Chi'n gwybod beth? Ni fydd yno un i'ch cyhuddo chi. Os ydych chi'n Gristion, ni fydd yno un i'ch cyhuddo chi. Dyna chi ddydd. Dyna chi gadernid sydd gan y Cristion. Dyna chi sicrwydd yn gallu gwynebu bywyd ac yn gallu gwynebu marwolaeth gyda'r fath heddwch. Gan na fydd un yn gallu ein cyhuddo ni. Chi'n gwybod beth? Ni fydd yr un cyfreithiwr yno yn ein cyhuddo ni. Ni fydd un arbenigwr y gyfraith fydd yn gallu darganfod rhyw brint man. Chi'n gwybod ma' na gyfreithwyr yn does na, a rhai sydd ddim cweit mor onest ag eraill. Ac maen nhw'n arbenigwyr ar gallu ffeindio rhyw brint man fydd yn cael rhyw droseddwr oddi ar ei gosb. Ac yna falle mwyn gyhuddo rhywun arall efallai. Mwyn ffeindio rhywbeth, rhywsut i cael rhywun da mewn i'r carchar. Mae yna lawer felly yn does. Ni fydd na un cyhuddiad yn gallu cael ei rhoi yn erbyn y Cristion. Yn y dydd arbennig hwnnw. Chi'n gwybod beth? Cyflawnodd Crist y gyfraith yn llwyr. Ac mae'r tad yn gwbl fodlon. I ni wedi cael ein gorchuddio cyfiawnder y mab. Os dweud, ond rhaid cael cyfiawnder, rhaid cael cosb. Mae Crist yn dweud, wel dwi wedi cymryd y gosb. Fydd rhywun yn dweud, wel fe nes di hyn yn dy blentyndod di. Fe nes ti hyn yn darddegau di, ac fe fydd y Cristion dweud, do, fe nes i fe, ac mae gen i gywilydd ohono fe, ac dwi wedi farhau ohono fe, ond mae Iesu Grist wedi cymryd y gosb ar y groes. Dyna beth fydd y Cristion yn gallu dweud. Ond fydd neb yn gallu cyhuddo'r Cristion yn y dydd hwnnw, achos fydd yn amhosibl, achos fe gewn ni'n cyflwyno i'r tad yn ddifeus. Pam? Achos fod Crist wedi'n golchi ni'n lan ac wedi gorchuddio ni a'i gyfiawnder e. Fe dim un person o'r gorffennol yn gallu dod i'ch atgoffa chi o bechodau. Gan fod Crist wedi maddau'r cyfan. Fe ddim hyd yn oed eich cydwybod yn gallu'ch cyhuddo chi. Gan y bydd Crist yn datgan, rydych wedi'ch cyfiawnhau yn llwyr trwy fy mywyd a fy marwolaeth i ar y groes. Chwa beth, ni fydd Satan yn gallu gosod bys arnoch chi. Fe dim un cyhuddiad. Bydd Satan hyd yn oed yn gorfod bod yn dawel, achos fydd yn gweld bod cyfiawnder wedi cael ei wneud. Bod Crist wedi darparu popeth eich mwyn, ei fod yn gwbl deg, ei fod yn gwbl gyfreithlon, a ei fod yn gwbl gyfiawn. Dim un cyhuddiad i'r Cristion hynny yw. Fydd dydd y farn yn rhywbeth gwbl wahanol i chi sydd yn gwrthod Crist. Fe fydd yr holl bechodau yn cael ei alw allan. Fydd bob un cyhuddiad yn cael ei datgan yn glir ger bron pawb. Fe fydd bob un cymhelliad
o'ch gweithredoedd da chi hyd yn oed yn cael eich chyhoeddi eich bod chi wedi wneud e'r clod i chi'ch hunan. Fe fydd bob un meddwl rhyfygus, gair cas, creulon, brwnt, gweithred anfoesol, gweithred creulon, gweithred hunan. Fydd y cyfan i chi yn cael ei gyhoeddi. Ond i'r Cristion, na, fydd hwnna ddim yn digwydd pam yr ydych chi yn mynd i cael eich cyflwyno yn ddifeus, yn ddifau. Fydd dim bai yno chi. Pam mae Iesu Grist i maddau'r cyfan. A dim os beth dywed unrhyw un ar y ddeiar yma, fyddwn nhw'n gallu dweud dim byd ar y dydd arbennig hwnnw, gan y bydd Crist yno, ac y bydd yn dadlen achos ni, ond bydd ddim eisiau dadlen, achos fyddwn nhw'n gallu dadlen y lle cyntaf, fyddwn nhw'n dawel, achos i ni'n ddifeus. Fyddwn ni wedi cael ein golchi'n llwyr la. Wel, yn olaf ac yn sydyn, beth am y gorfoledd? Wel, mae'n dweud yn yr adnod y testyn, eithir yr hôn a ddichon eich cadw chwi yn ddi-gwymp, a'ch gosod gerbron ei goniant ef yn ddi-feus, sut mewn gorfoledd. Dyna chi air, chi wedi meddwl mae gair gorfoledd, wel siwr o fod, mae'n neis i'ch atgoffa chi'n anono fe. Gorfoledd, moli, anferthol. Dyna i chi beth ni'n sôn amdano, i ryw moli Duw mewn ffordd tu hwnt i'n disgrifio ni, gorfoledd, llawenydd yn yr eithaf. Dyna fydd y mynediad y cawn ni. Pan y cawn ni'n cyflwyno yn y nefoedd, fe fydd yna gorfoledd yn y nefoedd. Dyna be fydd y cyflwyno. I bob un Cristion sydd yn mynd o'r ddeiar yma, fe fydd yn cael ei gyflwyno ger bron ei ogoniant ef, sut yn ddifeus mewn gorfoledd. Y dydd hwn pan ddaw diwedd ar y daith trwy'r anial dir yma, diwedd ar y brwydro a phechod, diwedd brwydro ar un drwg, diwedd brwydro ar cnawd ar byd, yr holl demtasiynau, yr holl grwydro, ein methiannau personol ni. Chi'n gwybod beth, fydd y diwrnod hwnnw, ddiwrnod pan sychir pob deigryn ymaith. Fe fydd yn ddydd pan na fydd poen dim mwy. Pan na fydd dioddef. Fydd dim profedigaeth dim mwy. Fydd dim ymwahanu dim mwy. Fe fydd yn ddiwrnod o orfoledd. Dyna chi ryddhad. Dwi wedi cyrraedd fi. Fy mod i wedi cyrraedd. Bod na sicrwydd ar y ddeiar eich bod chi'n Gristion, mae yna dal yr elfen hynna o a fyddai yn dyfal barhau. I ni'n pwyso'r gris ac mae yna sicrwydd yna. Ond eto i gyd, i ni'n gwybod fydd yna rhyw elfen pan fyddwn ni'n cyrraedd. Mae dim ond just cyrraedd fydda i, fel dim chi falle, ond fydd y Cristion unigol yn dweud, mae'n wyrth rhyfeddol fy mod i wedi cyrraedd. A'r unig rheswm dwi wedi cyrraedd yw bod wedi fy nghadw i rhag syrthio. A'i fod ef yn fy nghyflwyno'n ddifeus, achos petai y lan i fi fyddwn ni ddim wedi dod yn agos i'r lle. Ond yma'r Cristion yn gorfoleddu, dwi wedi cyrraedd. I ni'n nabod ein hunan yn well na neb arall. I ni'n hunan yn gwybod ein rhagryth ein hunan. I ni'n gwybod am ein gwendidau'n hunan. I ni'n gwybod am ein pechodau cudd ein hunan. I ni'n gwybod am ein diogi ein hunan. I ni'n gwybod am ein styfnigrwydd ein hunan. Ac yna, o'r dydd hwnnw pan byddwn ni'n cyrraedd, fe fyddwn ni'n dweud, dwi wedi cyrraedd. Ac fe fydd na orfoledd. I'r rhai sydd yn pwyso ar Iesu Grist yn unig am iachawdwriaeth. Nid yr rhai sydd yn pwyso ar ei gweithredoedd da, dydyn nhw ddim wedi deall. Os ych chi'n meddwl bod dod i gapel yn ddigon i fynd â chi'r nefoedd, fyddwch chi ddim yn cael eich cyflwyno'n ddifeus. Fe fydd y diwrnod hwnnw yn datgan eich bod chi wedi bod yn pwyso ar y pethau anghywir. Y Cristion yw'r un sy'n pwyso ar Grist ac arno ef yn unig, ac felly y bydd Crist yn ei gyflwyno ef ger bron y tad yn ddifeus. O beth pan daw y dydd hwnnw fe cawn ni weld ef wyneb yn wyneb. Fe welwn ni ein gwaredwr wyneb yn wyneb ac fe fydd yn ein cyflwyno. Chi'n gallu dychmygu yr eiliad honno? Falle pan fydd yn galw'n henw ni ac yn ein cyflwyno ni ac fe fyddwn ni'n berffaith. Chi'n gallu dychmygu fy'r peth? Mae'n anodd i ni ddychmygu'r peth. Fi yn berffaith? Dwi'n nabod fy hunan rhy dda, ond yng Nghrist dwi'n berffaith. Ac yna fe fydd yn ein cyflwyno ni, ac fe fyddwn ni'n berffaith yn y nefoedd. Fe fyddwn ni'n cyflwyno, mae wedi cael gwared ar ein pechod ni, a mae wedi'n gorchuddio ni'n llwyr a'i berffeithrwydd ef, ac yna byddwn ni'n cael ein cyflwyno yn gwbl berffaith yn y dydd hwnnw.
fel un na ti wedi pechu erioed, yn gwisgo'r wisg honno o gyfiawnder Crist fel dwedon ni ychydig yn ôl, hyd yn oed ein bod ni'n gwisgo Crist ei hun. Dyna chi lawenydd fydd yn y diwrnod hwnnw. Dyna chi lawenydd sydd wedi bod gyda llawer sydd eisoes wedi'n gadael ni ac wedi myned i'r nef. Dyna chi lawenydd oedd yna. Dyna chi ganu oedd yna ar y diwrnod hwnnw. Chi'n edrych ymlaen at y dydd hwnnw pan y byddwch chi'n cael eich cyflwyno yn ddifeus. Mae'r emyn yma. Dyma'r geiriau, bydd canu yn y nefoedd pan ddel y plant ynghyd. Y rhai fi oddi cartref o di ei tad cyhyd, dechreuir y gynghanedd ac ni bydd wylo mwy, ond Duw a sych bob deigryn oddi wrth ei llygaid hwy. Chi'n edrych ymlaen at y dydd hwnnw? Pan y bydd na ganu yn y nefoedd, pan y byddwn ni'n cael ein cyflwyno'n ddifeus, bydd dim mwy o wylo, bydd dim dagrau. Mae'n mynd ymlaen pan ddelo'r pererinion i gwrddid yn y nef, rhyw ganu mawr di ddiwedd a glywir iddo ef. Bydd y Cristion yn canu pam? Achos dim ond oherwydd Crist dwi yma. Dyna'r unig reswm dwi yma. Oherwydd Crist, oherwydd ei waed a lifodd ar y groes, oherwydd ei berffeithrwydd ar y ddeiar. Dyna'r unig reswm dwi yma. Dwi ddim yma achos pwy ydw i. Dwi ddim yma achos dwi wedi bod yn dda. Dwi ddim yma achos dwi wedi gwneud yn dda ar y ddeiar. Dwi ddim yma am unrhyw reswm arall. Dwi yma yn unig iddo fe, ac fe fydd pob un Cristion yn canu yn y nefoedd, yn yr anthem anferthol yma, fe fydden nhw'n pwyntio at Grist. Dyna'r rheswm dwi yma iddo fe. Pan ddelo'r pererinion i gwrddid yn y nef, rhyw ganu mawr di ddiwedd a glywir iddo ef, pob un a'i danau'n dynion yn seinio marwol glwy, a byth ni chlywir diwedd ar ei caniadau hwy. Fydd y canu ddim yn dod i ddiwedd. Dyna chi gorfoledd yn y nefoedd. Y gorfoledd pan ddaw ymwybyddiaeth ein bod ni wedi camu o amser i dragwyddoldeb. Dyna chi'r gorfoledd pan byddwn ni'n cael ein cyflwyno'n ddifeus ger bron y tad. Does dim amser dim mwy. Ni wedi gorffen gydag amser i ni wedi dechrau ar dragwyddoldeb. Pan yn sylweddoli'r holl ac yn profi'r holl fendithion y nefoedd. Ond nawr, yr eiliad honno, dim yr eiliad fydd i yn rhagwyddoldeb na, ond ar ddechrau tragwyddoldeb, bydd ymwybyddiaeth. Mae'r bendithion dwi wedi mwynhau yn y gorfoledd yma yn dragywydd. Ac y bydd yn para am byth. Fe fydd gorfoledd ac yn y canu'r gweinidogion, y pregethwyr, wrth weld eu plant yn y ffydd yn cael eu cyflwyno. Dyna fydd y pregethwyr yn gorfoleddu ac yn llawenhau ac yn gweld, fath ei gredu ar rhyw gyfarfod ychydig nôl. Yr oedden nhw wedi clywed rhyw neges ac i dod i gredu. Ac fe fydd y pregethwyr yn gorfoleddu. Fydd yr anghelion yn gorfoleddu. Fydd Iesu Grist yn gorfoleddu. Fydd na dorf anferth yn gorfoleddu. Ond fydd Crist yn gorfoleddu wrth weld yr rhai bu farw trostynt yn cyrraedd y nef yn ddiogel. Chyna beth i ni'n edrych ymlaen, dydyn ni'n aml at gyfarfodydd, i ni'n cyhoeddi o wythnos i wythnos yn ddiweddar. Beth i ni wedi bod yn cyhoeddi? Ni wedi bod yn cyhoeddi'r gynhadledd ar ddwy oedfa bregethu Cymraeg a'r oedfa yn Saesneg, sydd yn mynd i agosau wythnos nesaf. Wythnos i fori maen nhw'n cychwyn. Ond yna ymhen ychydig, fydd rheina drosodd. Fydd nhw drosodd reit gloi. Ac wedyn, os Duw ei mynd, ac yn fyw ac yn iach, fyddwn ni yn y pwlpit yma'n cyhoeddi siwr o fod ein gwasanaeth diolchgarwch. Ac fe fyddwn ni'n edrych ymlaen at y gwasanaeth diolchgarwch. A pwy fydd yn pregethu ac yna blaen, a fydd ni'n edrych ymlaen at y gwasanaeth. Ac yna, fydd e wedi mynd. Chi'n gwybod beth, i ni'n sôn am gyfarfod, am oedfa, am ddigwyddiad sydd o'n blaenau ni gyd i'r Cristion pan fydd yn cael ei gyflwyno yn y nef i'r tad. Ac fel y gynhadledd fydd e'n dod ac bydd e'n mynd, fydd y gwasanaeth diolchgarwch yn dod ac yn mynd, ac mae'r diwrnod yma'n prysur agosau pan y byddwn ni'n cael ein cyflwyno, ond yna fydd e'n para am byth. Gai ofyn i chi wrth gloi, a fyddwch chi'n un ohonynt? A fyddwch chi'n cael ei cyflwyno ger bron y tad yn ddifeus? Mae yna rai yma, yn dydych chi? Mae rai bod chi yn fodlon peidio cael eich cyflwyno'n ddifeus. Mae rai bod. Dyna yw synwyr y peth. Os nad ydych chi wedi dod at Grist eto, mae rhaid eich bod chi'n fodlon peidio cael eich cyflwyno'n ddifeus. I chi mynd o ddydd i ddydd yn gobeithio am y gorau.
Llenwi pob dydd gyda rhyw bleser. Gobeithio na ddaw newyddion drwg fel dwedais i ar y cychwyn, croesi bysedd. Croesi bysedd, cyffwrdd pren, dyna beth mae pobl yn dweud. Mynd o gwmpas, cyffwrdd pren, sa'i gweud wedi deall pam chi'n cyffwrdd pren, ond mae'n mynd o gwmpas, touch wood, cyffwrdd pren. Gobeithio na fyddwn ni'n cael newyddion drwg. Gobeithio na fi dim newid yn dod i'r teulu neu ffrindiau neu fi fy hunan. Gobeithio gai swydd, gobeithio gai hyn, gobeithio gai arian. Gobeithio fi ddim digwyddiad trist. Dyna fe fyddwch chi'n croesi bysedd trwy gydol eich bywyd. Ac yna fyddwch chi'n croesi mewn i dragwyddoldeb. Ond ni fydd canu y bryd hynny. Sa'n credu fi na ganu yn iddo farn. Fi ddim canu pryd ni, mae'n rhy ddifrifol. Fe fi na gyhoeddi, fe fi na ddatgan, fe fi na ddedfrydu, fe fydd na egluro'n glir, fe wnaethoch chi wrthod Crist. Ond ta beth, i ni'n sôn am y Cristion. Y Cristion yn wahanol, fe fydd na ganu yn y nefoedd. Pam? Achos fe fyddwch chi'n cael eich cyflwyno'n ddifeus. Fyddwch chi ddim wedi syrthio, mae'n eich cadw chi rhag syrthio. Os chi wedi dod at Grist, mae'n eich cadw chi rhag syrthio ar y ffordd. Fydd eich cyflwyno chi yn ddifeus ger bron y tad, mewn gorfoledd. Eithir i'r hwn, a ddichon eich cadw chwi yn ddigwymp, a'ch gosod ger bron ei agoniant ef yn ddifeus mewn gorfoledd. Ble eich chi'n sefyll heddi? Os nad ydych chi wedi dod at Grist, yna dewch ato tra bod cyfle. Achos i ni yn gwybod pob un a ddaw at o efnis bwryr ymyth byth. Bydd ddim troi yr un enaid i ffwrdd, y rhai sydd yn dod at Grist ac yn gofyn am y golchiad sydd yn ei waed ac am y maddeuant sydd i'w gael yn rhad ac am ddim. Felly dowch ato fe, ac yna fe gewch chi fod yn un o'r rhai, fydd yn cael eich gosod ger bron i agoniant ef, yn ddifeus mewn gorfoledd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch i ti ei fod yn ein cadw ni rhag syrthio, a'i fod yn mynd i'n cyflwyno ni ryw ddydd, yn ddifeus ger dy fron mewn gorfoledd. I ni yn diolch am y diwrnod hwnnw, ac o'n i bai am hynny, o'n i bai am dy nerdi, yna byddai dim gobeith, ond o Dduw i'r rhai sydd yn pwyso ar Grist ac arno ef yn unig. I ni yn diolch bod yna'r sicrwydd iachawdwriaeth, y cawnt o weld wyneb yn wyneb ryw ddydd. Tri garhafell i wrth nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw y ceidiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Byddwch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 672. 672, bydd canu yn y nefoedd pan ddel y plant ynghyd. 672, gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.